Diphu Medical College and Hospital along bang 23 contractual ward boys, ward girls anghoi pen kangthan-et aputhak kachesong asai kedeng. MAC Richard Tokbi arideng pen sai chotiki arat aphan kenangsot ahormu keron. Jeng Ronghang arong APHLC asong atum akimi arpu kachepek. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu Medical College and Hospital along ward boys lapen ward girls muster roll bang 23 atum aphan Jakhong niphai 31 arni alanglitum anghoi pen kangthan ajok Paipai niphai 1 arni bang 23 atum Diphu Medical College and Hospital along kachesong asai kedeng. Pherangke angno alanglitum pen kapachini pon ateng ke Diphu Civil Hospital along ta alanglitum ningkan 10 an klemdunlo. Lapen Diphu Medical College and Hospital ingpupi aphrang ta alanglitum aphan laso avoreng anghoi dobom nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council along chingki chethan damlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen setame alanglitum aphan laso asai pachoklemdun longji pusi lamchak chipidunlo. Bonta Jakhong niphai 31 arni alanglitum anghoi kangthan pen puthot laso asai klemthu longvek nangji pura kachesong asai padopo. Je nelitum ta ko-an abosor klemdet pen aphi nelitum aphan atumi 1-2 ghonta angbong pensi nelitum aphan vang nangnelo pu order nelitum aphan notice dak pen nangpabonpidetlo. Komatlo lake nang order? Principal. Principal. Principal si alangli nelitum aphan notice nangpipilo. Amen sono? Principal amen abang ke Sumitra. Sumitra Hajir. Mesti ke nangtum abang ke kopilo pitu pu ke ante? Nelitum kipithi abang ke nelitum aphan ke duty nangpacheklem longnang, duty nangpachejoin longnangji. Kai ateng keklem ason nelitum aphan paklem longvek nangji. Pulote nelitum abang ke belek action dam nangkok. Nelitum ko-an non apor keduk kesunglo. Non nelitum duty nangklemlo, nelitum matron office aroom along nelitum kai signature chemariver aroom along nelitum vanglo, signature nangpachemari longledet. Pi apotlo nangpachemari longledet pu neli charlidunlo. Nangtum aphan ke principal nangphan order nangle-etlo. Nangtum aphan ke 1 tarik pen ke vang nangnelo pusi aphan order nangpilo. Kosonsi ne menmen tu. Alangtum pilo nangtum aphan nangpu pen ke? Nangcherapdunpo pusi nangpu nelitum aphan. Lasi nangcherapdunvek nangji, nelitum ako chesongvekji laso aron abang ke nelitum ke. Te non mat abang nanglitum pilo keklempo ke? Non mat ke nelitum ke dharna dopo, nelitum ke chingtonte lo, nelitum aphan ke nangpaklem long nangpo. Anke konat pensi la principal abang nelitum aphan menmen abang rinoi pu nelitum aphan nangpu nangpo. Labangso aputhak nanglitum ke lamvo nangchipivek nang nelitum aphan. Kak aphan pilo chiningriji ke? Council aphan ke kopilo? Nangrap nangpo nelitum aphan, nelitum ko-an keklem chepaduk ko-an aningkan pen nelitum klemdet pen pini arni nelitum aphan nangtungchor mati. Ningkan ko-an lake klemtang nelitum la master? Ningkan 10 atum ta do, ningkan 6 keklem atum ta do, ningkan 4, ningkan 5 keklem atum ta dolo. Nelitum dak medical college nangkim ke ako pensi nelitum ke civil hospital alongsi akam ta keklemlo. Hadak klembom pen nelitum aphan akethe keding tung vangpo. Klem pamenoi, chepaningdingnoi, nangtum apharman ta dopo. Nangtum ave pu nangtum chemathari nangtum ta doji. Klem pamenoi pu nelitum klem pame pen itum medical college ite dak opening pu pu pen nelitum dak vangpo pu pen nelitum bostu angton kopima ke hajir neng kevan nangji nelitum hadak pen vang nelitum klemdun dak nangterekdun nangrungdunlo. La anchot anta nelitum aphan non pini arni ke pi apotsi nelitum aphan akangting akatovar nelitum aphan nangpironglo. Te CM, Council CM Tuliram Ronghang aphan nanglitum laso alam aputhak chingvai. Nelitum chingvaipik anlo. Nelitum dampik anlo, chingvaipik anlo laso alam ke medical college ingpu pen ako pensi nelitum ke chingvai dam kechohang damlo. Non putoklo nelitum iri rejo. Pini nangpudun do ma council? Nangpudun do nelitum aphan. Nanglitum aphan ke special do pusi nelitum aphan nangpu. Nangtum ke dolo, already do-etlo pusi nelitum aphan nangpu. Sitame non ke piso avedetlo. Pi apotsi avedetlo nelitum aphan, pi apotsi avedetlo, nelitum do neng mati, pi apotlo avedet ke lason ke. Non kejoin dam aphansi kevanglo bo. Oh, nelitum ke cheklem long nangji. Kai ke cheklem akam nelitum nangpacheklem long nangji. Nelitum kecho-an nelitum nangvekji. Ante laso response ke pilo nanglitum kelong ke? Non join dam-etlo ma? Join dam longledetlo. Koson nelitum join dampo jo. Aro roster ta avedetlo nelitum hadak signature chemari ja, duty roster avedetlo nangtum ke pini pen ke superintendent nangtum aphan order aro nangpi-etlo, nangtum ke duty klem un-elo pusi nangji. Duarbagori constituency arat aphan Moniram Teron Langne Auditorium Hall along MAC Richard Tokbi arideng pen sai chotiki arat aphan kenangsot ahormu keron pon abirta KAT News along birta nangpale. Sai katiki arat atum kaike amat kenangji ahormu ason spray machine, juicer, basket, tarpaulin, paddy plantings machine, tray lapen walking stick heihui Duarbagori arat aphan ron pon. Lapen kosonsi lahei ahormu en nangji ma aputhak tame arat aphan klardak pen than pachini pon. Bangso amei along VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, Deithor Municipal Board Chairman Jacob Tokbi, Ward Commissioner Sonaram Singnar, lapen Duarbagori along BJP aphan kekroi arat atum chetongdun riti. Mahamaya constituency kaparlo Jeng Ronghang arong Robising Ronghang ahem athekup along Paipai niphai isi arni APHLC amei kapadopon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Dokmoka Jeng Ronghang arong amekar Robising Ronghang ahem thekup along APHLC asong along keklem kedam anparta keklem kedam abangphu atum aphan akimi arpu kepekpon amei Mongol Sing Teron pen mei chepahemphu ponsi APHLC asong klembangphu arpu bang krephli atum aphan kepek lapen seme kedeng asai ta padopon. Labangso amei along APHLC Howraghat LA a Secretary Robising Ronghang lapen Central Committee a General Secretary Sarkiri Rongphar atum chetongdun. Oh, labang ke ahok lo. Non kevangji ningkan 2002. Laso ningkan chot kali, non ajak ke nangkeleji an election setame APHLC lapen ASDC abang ke nelitum kengkam che-or rapet. Laso kengkam che-or rapet ji abang ke lake nelitum ke politics mate inghoi lapen hem cherdon kachikim iji aphan chot le nelitum politics keklemji kali, nelitum regional politics mate ASDC lapen APHLC atum akemang ke Karbi mate Inglongso akhei reng-et nangji lapen ilitum ajakong do-an la Sixth Schedule along mate constitution along nangtokpi ajakong do-an mane ilitum Inglongso atum chelong-et nangji, laso akemang pensi nelitum pini ASDC lapen APHLC atum ke arjap thippo. Lasi non kevangji council election ke lake Team Karbi Anglong aphan keparem chot akemang kali. National politics atum aphansi angkur aphi along Karbi Anglong pen arphrungpo, labang laso karphrungji aphansi pini Mahamaya constituency a committee sitame kachepangtang ponlo lapen pini pen nelitum rat along kam keklem ponji, sai keklem ponji aphansi nelitum chesik chedam ponlo. Ilitum kedamtang 2023 mane itum APHLC lapen ke ASDC Central Committee angbong chingki tanglo. Lapen ke non ephrang kevangjilang, ana abang ke, lapen non ephrang kevangjilang council election, MAC election tame itum APHLC lapen ke ASDC asong pen abang ke ilitum klem rapetpo, kengkam che-or rapetpo, lapen ke sai do-an tame itum deng rapetpo. Lapen kedamtang arni ilitum kachetonte asap asuk do tahai ASDC pen APHLC angbong, seta pini pen abang ke ilitum APHLC asong sitame ASDC aphan, ilitum asongja atum sitame pini pen abang ke asong sasasi lamthe karbok pon do mate akechokche mate ketekdang adim sitame kejong pon abang avedet nangpo. Pini pen abang ke APHLC asongja lapen ke ASDC asongja atum ke sai keklem kado sitame ning isivet pensi itum klem rapet nangpo. Lahelo itum pini chethan chimum pon ke lahelo. Lapen ke election peklopo mate pisunpo. Lapen ilitum arjiting plui pen akemang paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen ladak non tribals atum aphan, atheke kechi aso atum aphan, angtan pen kevang atum aphan ilitum amen ingthang lor nangji. Lapen ke dak ke Inglong aso atum adim Sixth Schedule area apotsi ladak ke, atheke paragraph 20 along tokdaklo, Sixth Schedule angdengpi ingkoi along dak ke tribal area apotsi ladak ke election kethur pen punon, vote kejok punon, lapen ke beha bepar klem punon, sakuri bakuri keklem punon, contract kadokave sitame itum Inglong aso atum si long chanai, lasi paragraph 2 APHLC atum itum chelang rapetsi ilitum Hemprek apharman tame chesong rapetsi ilitum pichun bon. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Archak Coaching Institute, Diphu, Karbi Anglong. For students preparing for AEET, JEE, CEE, TET and other competitive exams. Archak Coaching Institute offer courses of 45 days crash course for medical entrance exam, 90 days crash course for medical entrance exam, 45 days crash course for engineering entrance exam, 90 days crash course for engineering entrance exam, and 4-month course for TET exam. Also our facilities: air-conditioned classroom, smart class, sufficient and highly recommended study materials, free T-shirt and student bag. Hurry at a hometown. For more information, call 7002781425 /7002283004 or call 7002322482. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak tha ne pok chokor ong. Kopi pon bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dawai nangnam bidam tha ne chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi i, kelong beng puji mene. Pok chokor dawai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Diphu Kalakendro along Paipai niphai isi arni Lumbajong Youth Development Committee mate Pathihek pen LYDC asong ingdeng throk amahang kethek arni mesen pen katalon pon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Kedamtang 2015 aningkan Paipai achiklo niphai isi arni Lumbajong angkang ove kimi atum chingrumsi Lumbajong along kedo barim atum apharman Lumbajong Youth Development Committee mate Pathihek pen LYDC asong amahang pathek ponlo. Sonsi peningkan 2021 aningkan Paipai niphai isi arni an ingdeng throk kechok amahang kethek arni Diphu Kalakendro along mesen pen katalon asai dengpon. Jaimek ateng pen kechengsi song alama LYDC tiripi amei amephu Dhon Rongphar pensi ingthur ponlo. Laso aphi rat ameipi LYDC tiripi amei amephu pen kachari pon amei along mei kepha alamthe lapen alohi kapachini rapchunbang Babu Sing Kro pensi apor enlo. Laso amei along alohi aman pen rat sai klembang Mongol Sing Terang, Amar Rongpi, Sona Sing Rongpi, Lunsepo Shankar Hanse, lapen rat sai klembang Phi Serli Tokbipi, lapen Purnima Terangpi atum chetongdunsi ardi pidun. Kendro along pini ladak ingdeng throk LYDC amahang kethek along kadokave Lumbajong arat ma Lumbajong riso ejang ma Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, media kelang arat aphan sitame kardom, kadokave aphan sitame. Nelimen ke Dhon Rongphar. Tame nelitum ladak ingdeng throk LYDC palon pon along nelitum armung komhek sitame nelitum pini laso atarik nanglerok aporsi nelitum tame palon pon nangkoklo. Lasi nelitum non kevangjilang sitame penap pen ma non kevang paphrang ponji aphan ke nelitum tame bor-i pon nangkokpo. Tame non nelitum dak Lumbajong havar along ma isi Diphu ma Lumbajong havar along ke nelitum aphan tame nangkelang nangpangkre be asonsi nelitum aphan nangpatheklo nelitum aphan ta. Sitame non kedamtang sitame CM aphan sitame pimpur alo nelitum pidamlo. 2019, 20 nelitum tame pidamlo, pimpur alo sitame, lasi CM aphan tame la-an sose nelitum Lumbajong arat aphan nangkelangji aphan non tovar langme pen chenglok nelitum aphan nangpapi praben aphansi nelitum aphan media hoi pen sitame chori pon thulo. Nilip ahavar Merabheti Horticulture along saikhi aphai kadure ajok penang an asai keklem kedam katora kedokok ajok KAAC pen prapjin pen saikhi nangtoi nangji pu Merabheti Horticulture along asaikhi atum pen kachiningri abirta pherangke Peter Teron pen birta nangpale. Merabheti Horticulture along bangkethom asaikhi atum pensi sai do-an ta klemponbomlo. Sitame saikhi bangkethom vet ajok keklem kedam ko-ansi kapecho nangjima ateng pen ke papleng un-edet lapusonsi ke-ong pusi pachini. Lasi akimi asaikhi nangtoira aphai abang ongmuchot asonte mepikji puta Merabheti Horticulture Center along sai klembom atum pen kachiningri pado. Lapen Merabheti Horticulture abiri angkang apaisong ta patangtelang lapen saikhi atum kaboha ahem ta ASDC asong atum KAAC kachari ahutsi kekim kerang ahem. Arji dingklui pen ave kiruithu kekim asai kedeng kavedet ajok ahem kerak thulo. Lasi saikhi atum kaboha ahem ave kiruithu asai klempon asonte mepikji puta pachiniponthu. Only mane isot anything mali pa, sinang ke padam lap he. Lasi neli men Sunaram Ingti lake dak. Amat lo neli local amat he. Local amat. 96 ba? 96. 96. Nangli non permanent damlo ma? Oh, permanent damlo, pining si hisap si dam. Mat kedo officer men koson ne? Ya, ladak kedo abang ke ne ke ne lo he, Debojit Bordoloi, in charge. Chivangbom ala? Vangbom. Lasi non ivangji Hungbar ni si ako vangthuji. Hopta pen batai ko-an ba? Hopta pen ne ke batai thom vang. Te batai thom, Bordoloi. Batai phli lapu yam, mane ako la lockdown pen ma hedi. Laso ajoine pen masi vang hedi. Dak local mane dak yo Raskwa Suk. Lo, mane pajutang hedi. Mane lapu jar de, mane si abang ke hedi. Mane boundary ta ave judan ave. Anke lake ene ke 52 bigha do. Anke lapu anke lake netum mate tik si ladak yo dak tik ta kedo te kali phang ni phang thom ave. Lasi dak pador. Lapu ya lo. Coba non nangtum le lang, tame lang, tame pel he. Lama hini tum ta la-an un-edetlo. Mane ako pangthai airport ke channel mangi utpat pi. Tangte labangso bari along kopipi ason dolo? Non abang ke ene ke bisi ko ke la irinat he. Irinat ke non abang ke pathe abang ke la irinat mane kove hedi. Kove lapen ako la lisu, lapen ako nursery bisi ko pathe abang ke. Pipi arong dolo nangtum nursery banai non? Non abang ako only irinat vet. Irinat kove an. Kove ko-an bak dolo non? Non posai tangke ne la kening posai 12,000 ne di. Ako pining ma ako 12,000. 12,000. La non bonai bom la. Hai kove ke nangtum ke posai. Kove bang. Lapen ako dak pensi ako Deithor, Tarabasa, lapen ako non het jong la Diphu. Lasonsi pothai pon bomlo. La athe ta. Athe abang pining abang ke. Athe si pon. Athe abang si pon. Koson ta aklim ta pon abang do ma? Aklim ta pon abang dolo. Choneng het abang tame dak ke tum korte ladak ke tebok het panjan hala itum asar. Longkiri sar lapen hala Horen Teron atum sitame pon longlo. Lapusonsi dak pen pibom non mat ke. Laso alo abang nangtum receive dunpo? Oh. Order mane abang. Order abang kedo ne. Pen ako laso alo abang dunpo. Lasi isi mesenlo la non nangtum kevang ajoine pen. Nangtum aphan ansi jo. Arnam hirjume. Nangtum aphan ansi. Badu pon thuna. La boundary wall men tum aningkan men si banai la? La ini ke ningkan hini ne sudra. Acha. Nangtum ladak akenangsot pipilo? Non chok abang ke netum kenangsot ke abang ke lahelo, mane isi di ke lake quarter abang nangvekpo. Quarter. Quarter do nangpo lapen ako hini son hini. Boundary wall patang nangpo. Boundary wall do nangpo lapen bathroom do nangpo. Lahelo ya, kenangsot abang ke. Jo lake mane 1980 pen. 1980 aningkan men si lahai bonailo. Non puta jo. Ako ne non het khang lang repair. Jo thangta pu, ave klem ting ta avelo thangta la color pipu avelo. Arve pine Dokmoka pen pini pini si abang ta. Ti thangta tu. Arve pine, neli. Arve pine lilap. Ave pin jo obostha ave pen lake non nangtum langpo sitame. Tuan ta he jo. Ave pin obostha ave. Merabheti Horticulture abiri along a in-charge lake Debojit Bordoloi pen anparta saikhi atum Sonaram Ingti, Son Ingti lapen Suren Ingti atum henlo. Merabheti Horticulture along non amat kove aklim rong 12,000 do lapen lychee arong rong 25 an do. Longle ke chiri 25 an bak do puta pachini ponthu. Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.